Сесійна зала вже наповнюється. Депутати, активісти, громадськість. У кожного свої питання та настрій. Перед початком сесії депутати впевнені, що вона пройде успішно. Я вважаю, що сесія пройде нормально, скандальних питань немає, повістка дня согласована, питання предварительно розглянуті на комісіях. Вчора був согласительний совет, тому я думаю, що все буде нормально. Депутатський корпус Білгород-Дністровської міської ради налаштований на плідну роботу. Кажуть, що вони прийшли для того, аби вирішувати ряд важливих питань. Эта сессия важная. Почему? Потому что много земельных вопросов. Вы сами понимаете, сколько у нас готовятся документы по земельным вопросам и как важно их провести в жизнь вовремя, потому что людям дальше нужно оформлять документы. Поэтому это, конечно, вопросы главные. Вообще вот по регламенту сессии должны проводиться каждый месяц в вопросах земельных. У нас, увы, это не выдерживается. Поэтому в этом плане каждая сессия главная, важная. А вот то, что кто-то хочет спровоцировать на каком-то вопросе, мы уже свидетели не одной сессии, что эти сценарии устраиваются, кому-то это на руку. Перед початком засідання останньої в цій каденції сесії депутати зауважують, що існує безліч невирішених питань. Зокрема, реконструкція міського стадіону, будівництво доріг тощо. Лиман наш. Лиман. Это самый острый и больной вопрос. Почему? Авидиополь. Пол района находится здесь. Затока, Сергеевка. Десятилетиями шабы выбрасывают. Нечистоты. Это вообще... Уже с нашего лимана осталось только 30% воды, а то все и так далее. Кому решать? Это вообще преступные действия. И выделились деньги и так далее. Вот один это только просто с одних, как один такой штрих маленький, понимаете? Слід відмітити, що попри депутатські прогнози, сесійне засідання все ж пройшло бурхливо. Були питання, що викликали невдоволення громадськості. Олена Маливан, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.